Hasteni fourth pillar hinjaknairok satungno satung hinya, watwino watwi hinya, satung watwi manjagwi koktwma thumani bagwino hayung kuplwngni lukurok nogo tongtwtwi bebak thaini koktwma mano. A bising Tiprasa media rokni kokno sawi se lab kwrwi. Talo kebo ba 2000, kebo 3000, kebo 4000 ni rang bai se o news ni samungrok ma tangjao. Tamoni bagwi hinkhe Tripuri dophani tai lama kwrwini bagwi Tiprasa ni jwngjal ni koktwma national TV channel rogo bo phunukjakya. Tai local TV rogo bo Tiprasa ni jwngjal ni kokno phunukjakya hwiywi se tonijago. Aboni bagwi yokya rangni bagwi ya phano dophani bagwi se hinwi bwkhao uansuk Tiprasa media rok samung tanglaimani nukjago. Kwbang kuk nukjago thai phaini bagwi je thai panda program rok wngo, aroni panda songsanai rokni thani thok bai tiffin ni rang rok nawi kaisa thaini simi tai kaisa thaio thang phai khaimani nukjago Tiprasa media rokno. Nok nukhung bahai khe choli belai no kuthuk a kokno sanani. Abo hai kheno lai thangnai 20 January 2022 salmari Tiprasa media rokni bising kaisa motha Tiprasa Photo Media Association, TPMA, mungwi koktwma tisama logi logi luku ham chubachu khwlaimani mangpili bo kasawi phaikha. TPMA ni President BK Tripura sai khna rikha, Tiprasa rokni jwngjalni mangpili rok tisawi tongphuru belai kheno bwkha kosto nangjago. Machaya manwngya ri chum kwrwi Tiprasa rokno nukha hinkhe. Aboni bagwi 20 January ni salo baithangni mungsa kwrwi phano Tiprasa Photo Media Association eba TPMA ni chaitokma bai Ompini Lungphung kamini 36 nukhungni borokno kombol bakna phaio hinwi sai khna rikha. Not only Lungphung, Tripura ha kotorni dal bidal thaio obtwi hai chini Tiprasa rokni bising jwngjal chwng nukha khe norok kha kosto nangjakmani hai khlaino chwng photo tisatwi phano, reporting khlaitwi phano chwng bwkha kosto belai khe nangjago. Aboni bagwi chwng norokno hapang buya ba chwng nije nijeni nukhung cholina bagwi phano belai kosto khe chwng choligo. Hai phano a bisingni, a bising twtwi phano chwng uansuk laikha chini Tiprasa Photo Media Association ni simin chwng achuklai chwng uansukha, abtwi hai jagao Lungphung kamio abtwi hai aroni lukurok abtwi khe belai jwngjal wngwi tongwi tongkha, tabuk maising jorabo phailaikha ba chwng bobtwi hai khe chuba lainai, aphani chwng uansuk laikha, association ni chwng achuklai. Yagulo chwng salaimang salaimang chini answer obono phaikha, chwng borokno tamni bagwi le chwng tam le khlai mano tam, phiya ba chwng jeswk man sak jora chwng chubanai hwnwi uansuk laiwi chwng eko tabuk maisingni jora ba ri kutung jora phano chwng baklai mano hwnwi tini chwng aswk jora sokphaikha.